Na, mag-chocolate na nay. Nay, mag-chocolate ta. Nay, sa Diyos ng kaluoy, mag-ampo ta sa Divine Mercy ha. Mag-ampo ta. Kini ang panungod ni akong among chocolate para sa kayuhan sa sakit ni Nanay Puren. Ayuhon na dyan sakit sa tiyan. Kung mabaskog na sa normal na dyan kabaskog, ayuhan tayo ng mga sakit-sakit. Ingon man ng sakit ni Mikmik. Ayuhan na tayo sila si Mikmik. Ingon man sakit ni Margie. Ayuhan na tayo ng tanan. Ang sakit ni Marlon. Ug ang tanang masakiton sa membro sa among pamilya, mas nabuhi. Ingon man na ang sakit pod Lord, ang ibati sa tanang masakiton Lord, labi na katong wadyo'y kapalit og tambal Lord, ayuha sila ilang mga sakit Lord, Diyos ng kaloy, ayuha sila sa ilang mga sakit. Tungkol sa man ang tambal nga hatag inom nila, makaayon ta sa ilang sakit, ug tubig nga ilang inom, ug kanon makaayo sa ilang sakit. Lord, maluoy ka Lord, ayuha in taon. Na sinanay nga nasakit niyang tiyan. Ug ipanungod nga namong chocolate, Diyos ng kaluoy chocolate alang sa tanang masakiton, sa kapasiluan sa mga sala, sa protection of safety. You expired Jesus, but the source of life goes forth for souls, and the ocean of mercy open up the whole world. O fount of life, unfathomable divine mercy, envelop the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water which gush forth from the heart of Jesus, as a fount of mercy for us, I trust in you. O blood and water which gush forth from the heart of Jesus, as a fount of mercy for us, I trust in you. O blood and water which gush forth from the heart of Jesus, as a fount of mercy for us, I trust in you. The chaplet of the divine mercy. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Amahan namo nga naka sa langit. Amahan namo nga naka sa langit. Pagdaygon ang imong ngalan. Mabot ka namo ang imong ginharian. Matuman ang imong mapabot. Dini sa yutag maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw. Ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Minga nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuhalo sa kami sa dautan namin. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoo anak kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan sa bangbunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, ina ka sa Dios, igampo mo kaming makasasala karon sa oras sa among kamatay. Amen. Mito ako sa Dios nga mahan, makaragahon sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Hesukristo yang bugtong anak Ginoo nato, gilalang sa Espiritu Santo, nataw ni Birhen Maria, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mipunsad sa mga minatay sa katlog adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan, makagagahom sa tanan. Gikan dito mobalik siya ng paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Mito ako sa Espiritu Santo sa Santa Iglesia Katolika sa kaambitan sa mga santos sa pasayloan sa mga sala, pagbanhaw sa lawa sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Tunhay nga mahal, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag pagka Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tunhay nga mahal, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalag pagka Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Kristo, aron sa pagbayad sa among mga sala sa tibuok kalibutan.
Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tunhay nga mahal, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalag pagka-Dios sa imong pinalanggang anak among Ginoong Kristo aron sa pagbayad sa among mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tunhay nga mahal, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalag pagka-Dios sa imong pinalanggang anak among Ginoong Kristo aron sa pagbayad sa among mga sala ang mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tunhay nga mahal, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo kalag pagka-Dios sa imong pinalanggang anak among Ginoong Kristo aron sa pagbayad sa among mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga gamhanan, balaan nga walay kamatayon, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga gamhanan, balaan nga walay kamatayon, kaluy kami ang tibuok kalibutan. Balaan nga Diyos, balaan nga gamhanan, balaan nga walay kamatayon, kaluy kami ang tibuok kalibutan namin. Ginoo, magniya kami, punta Lord nga sa panahon sa mga kalistanan, dili nimo kami kalimtan Lord. Sa ikaw na may basa among mga kasakit, mga problema na unang taon mi Lord, kami kanunay kapaskot sa lawas, ayuha mga sakit tumalatian Lord, labi ng sakit ni Nanay Purin Lord, ayuha na itong sakit Lord, manormal at ang tanan na
Kung na siyang pain, sa auntie dyan, ayuhan siya. Ligoon na siya, mabaskog na siya. Kung sa may niyang gibati sa tiyan, Lord, ayuhan na siya, Lord. Ingon man si Mikmik karon, Lord. Ayuhan na ang sakit, Mikmik, Lord. Bitch, paskugas siya. Ingon man si Margie, Lord. Oh, Lord. Ayuhan ang sakit ni Margie, Lord. Ayaw sa pasudi, Lord, ang tanan mga masakit. Tunog nag-antos sa kambanan nila. Binaktunod ka palikot tambal, Lord. Ayuhan na. Kung sa may lang inon, Lord. Huwag ka kanoon, Lord. Mga tambal, Lord. Ayuhan sila, Lord. Sila. Salamat, Lord. Ayuhan sila mga sakit, Lord. Hindi ako pa sa naman kung yung parang ng Kristo ang Ginoo. Pinagkini Mama Mary, Senior Santo Niño, San Miguel Arcangel, Senior San Vicente Ferrer, Senior San Antonio, Senior San Roque, Mama Mary, Bern sa Barangay, Birkin, pati Mabit. Nansuko na yung panamba. Ay, may kanila. Salamat. Sakay kung may katilan, kananak na ikay. Tapos na yung katilan, tapos na yung kuko. Ay, Ginoo ko. Kabot natin ang problema ron ay, Ginoo. Ano lang yun?